カエル TV 今ですね5時5分です朝5時5分です昨日は満月だったすごい綺麗だっただけどちょっとそれは瞑想ずっとやっててちょっと寝ようと思ったところ誰が起きたかしら誰が起きたの誰が起きてる人いるのあらま誰が起きてる一人は寝ておりますもう一人は歌ってますか誰がいるのお友達 Your friend is there? I don't see anybody. Where's your friend? あら。Are you calling your friend? 呼んでる? Is that like a cat call? I can't whistle. Is that like a cat call? Like that, you mean? 女は男やらないよ。反対でしょそれは。反対だよ。あなた男はあなたにやらなくていけないことでしょそれは。cat call というのですけど。Woo, hey, good looking. Right? Hey, beautiful girl. Like that でしょ No? 間違えてる鳥の世界違うんですかキャッシュまだズー寝てますけどこのあなたのうるさいのあなたのうるさいじゃないのあなた綺麗の声のね綺麗の声を全然起きられないのよママいつも起きてるでしょ4時半でも5時でも何時でもね見えないんですけどお嬢ちゃんどこいた見えないんですけどどうすればいい下行く下食べる Look at the sky. Can you see the sky? It's all pink 綺麗だねどこ行くの Hey pretty girl Hey pretty girl What you doing? Pretty girl? Oh, look at you puff up your wings there. That's a pretty girl. You're so pretty this morning and every morning. Mama's so lucky to have a musume like you. 私はとっても恵まれたね、あなたの。私の娘ね。So happy よ。こんなにラッキーことある？こんなに綺麗な娘、私のところいるって。もう一人の綺麗な娘いるけど、ちょっといつも眠いの。朝は好きじゃないの子。朝は好きの子。そうだね。いいよ。朝が健康的よ。そうだよ。いいよ。Oh, that's so pretty. Mama loves that music. 愛してるよ。I love you. Me too って。私もって。I love you, baby. I love you.